Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Pada video sebelumnya, kita telah membahas tentang cara untuk menguji Ratu Semut Rangrang. -Rang, apakah dia sudah benar-benar siap untuk dipindahkan ke rak budidaya? Pada video kali ini, kita akan membahas tentang pemindahan Ratu Semut Rangrang -Rang ke rak budidaya. Agar dia segera bisa membentuk koloni yang baru, ada dua cara yang bisa digunakan oleh peternak semut rangrang -rang untuk mengembangbiakkan ratu semut rangrang -rang muda agar bisa segera membentuk kerajaan semut yang baru di dalam rak budidaya. Dari kedua cara ini, tentunya masing-masing memiliki kelebihan dan kelemahan tersendiri. Anda bisa memilih salah satunya sesuai dengan keinginan Anda. Atau mungkin Anda akan menggunakan kedua cara ini sekaligus tentu menyesuaikan dengan kondisi yang ada pada peternakan semut rangrang Anda. Baiklah, mari kita bahas satu persatu cara untuk memindahkan ratu semut rangrang muda dari tempat karantina ke dalam rak budidaya. Ratu Semut Rang Rang Muda yang telah lolos melalui pengujian seperti pada video sebelumnya Selanjutnya bisa kita ambil dari tempat karantina dengan menggunakan sendok Penggunaan sendok ini bertujuan untuk memudahkan kita dalam pengambilan Ratu Semut Rang Rang Dan juga semut-semut pekerja yang mengerumuninya Selanjutnya, kita letakkan Ratu Semut Rangrang Muda dan juga semut-semut pekerja ini pada rak budidaya. Kita letakkan toples kosong di atasnya dengan posisi lubang di bawah seperti ini agar Ratu Semut Rangrang Muda segera diamankan dan dibawa masuk ke dalam toples oleh semut-semut pekerja. Semut-semut pekerja tidak membutuhkan waktu lama untuk memindahkan Ratu Semut Rang Rang Muda ke dalam toples. Setelah merasa dalam posisi nyaman, selanjutnya Ratu Semut Rang Rang Muda ini akan segera menghasilkan telur-telurnya. Semakin lama, akan semakin terlihat banyak telur-telur yang dihasilkan. Semua ini tidak lepas dari peranan semut-semut pekerja yang selalu menyuapkan nutrisi makanan kepada Ratu Semut Rangrang. -rang. Tanpa semut-semut pekerja ini, Ratu Semut Rangrang -rang bukanlah apa-apa. Untuk mempercepat terbentuknya koloni baru ini, maka bisa dilakukan percepatan pembentukan koloni baru dengan metode adopsi larva kroto, sebagaimana yang pernah kami bagikan pada video terdahulu. Kroto ini kita ambil dari koloni yang lain, kita ikut sertakan sedikit semut-semut pekerja agar bisa merawat larva dan pupa ini sampai menetas menjadi semut pekerja juga. Semut-semut pekerja ini jugalah yang akan membawa dan memasukkan larva dan pupa ke dalam toples yang telah kita sediakan. Setelah larva dan pupa ini ditata pada dinding toples, selanjutnya dalam waktu beberapa jam ke depan, semut-semut pekerja ini akan segera merajut sarang di dalam toples. Kelebihan pada metode ini adalah kita bisa menghemat materi atau bahan untuk berternak semut rangrang. -rang. Dalam metode yang pertama ini, kita hanya membutuhkan seekor ratu semut rangrang -rang dan beberapa ekor semut pekerja, ditambah dengan sedikit larva dan pupa atau kroto. Kelebihan yang kedua adalah jika nantinya larva dan pupa menetas, maka mereka akan langsung mengenali ratu semut rangrang -rang ini sebagai induk mereka. Dengan demikian, mereka akan langsung dapat bersinergi dengan Ratu Semut Rangrang. -rang. Ini akan menyebabkan kinerja tim dalam koloni Semut Rangrang -rang, antara Ratu Semut Rangrang -rang dan juga Semut-Semut Pekerja akan berjalan secara optimal. Ratu Semut Rangrang -rang akan segera langsung dilayani oleh semut-semut pekerja, selayaknya melayani induk mereka sendiri. Ratu Semut Rangrang -rang pun... Bisa segera berproduksi secara maksimal. Ini akan menghasilkan produksi telur-telur yang lebih banyak jika dibandingkan dengan Ratu Semut Rang-rang yang digabungkan dengan semut-semut pekerja dewasa, yang bukan merupakan anak keturunannya sendiri. Kelemahan dari metode ini adalah perkembangan koloni di awal peletakan Ratu Semut Rang-rang Muda pada rak budidaya terkesan lambat. Hal ini disebabkan oleh karena semut-semut pekerja dewasa yang melayani Ratu Muda ini hanya berjumlah sedikit. Setelah larva kroto yang kita adopsi dari koloni lain nantinya sudah menetas, maka koloni baru ini akan segera berjalan normal. Cara yang kedua untuk memindahkan Ratu Semut Rang-rang Muda dari tempat karantina ke dalam rak budidaya adalah dengan menggabungkannya. Bersama koloni semut rangrang -rang yang sudah ada di dalam rak budidaya, cara ini berlaku bagi Anda yang sudah memiliki koloni semut rangrang -rang pekerja pada rak budidaya, akan tetapi belum memiliki ratu. Cukup dengan meletakkan wadah karantina yang berisi ratu semut rangrang -Rang muda yang telah kita uji sebelumnya. Yang mutlak harus diperhatikan dalam peletakan ini adalah. Ratu semut rang-rang muda yang akan kita letakkan pada rak budidaya sebelumnya telah diberikan semut rang-rang pekerja dalam jumlah yang banyak untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak kita inginkan. Kadang-kadang, semut-semut pekerja yang ada pada rak budidaya ini merasa asing dengan ratu semut rang-rang muda yang kita berikan secara tiba-tiba. Dengan sudah adanya semut-semut pekerja dalam jumlah yang banyak yang mengerumuni Ratu Semut Rang-rang Muda ini, maka semut-semut rang-rang pekerja yang ada pada rak budidaya ini tidak akan menganggapnya sebagai musuh yang memasuki teritorial mereka, karena mereka akan dengan cepat mengenali Ratu Semut Rang-rang Muda ini. Itulah sebabnya mengapa Ratu Semut Rangrang Muda harus diberikan semut-semut pekerja dalam jumlah yang banyak sebelum digabungkan dengan koloni yang sudah ada pada rak budidaya. Untuk lebih menjamin keselamatan Ratu Semut Rangrang Muda ini, maka sekali lagi, Ratu Semut Rangrang Muda harus menjalani karantina di dalam toples. Ini untuk mencegah agar ratu semut rang-rang muda tidak menjadi korban perebutan antar semut-semut pekerja. Ratu semut rang-rang yang menjadi perebutan antar semut-semut pekerja bisa saja menjadi cacat, dikarenakan salah satu anggota tubuhnya putus akibat tarik-menarik antar semut rang-rang pekerja. Koloni semut rang-rang tidak akan menerima ratu yang cacat. Ratu yang cacat hanya akan dimakan oleh semut-semut pekerja. Itulah sebabnya mengapa ratu semut rang-rang muda harus dikarantina ulang di dalam rak budidaya. Untuk mengkarantina ulang ratu semut rang-rang muda ini, kita siapkan sebuah toples dengan lubang-lubang dalam jumlah yang banyak, dengan diameter lubang sekitar 2-3 mm. Lubang-lubang ini berfungsi sebagai jalan untuk keluar masuk semut-semut pekerja, sedangkan ratu semut rang-rang muda tidak bisa keluar dari dalam toples. Langkah selanjutnya adalah mengambil ratu semut rang-rang muda menggunakan sendok dari kota tempat untuk mengkarantina sebelumnya. Selanjutnya, ratu semut rang-rang muda diletakkan pada rak budidaya. Toples berlubang yang sudah disiapkan tadi kita berikan untuk menutup Ratu Semut Rang-rang Muda ini. Dengan cara seperti ini, Ratu Semut Rang-rang Muda tidak akan menjadi perebutan antar semut rang-rang pekerja. Ini disebabkan oleh karena semut rang-rang pekerja yang menemukan sang ratu bertambah secara bertahap. Jika pertambahan semut-semut pekerja dalam menemukan ratu semut rang-rang muda ini berjalan lebih cepat, maka hal itu akan rawan untuk memicu perebutan ratu -rang semut rang-rang oleh semut-semut pekerja. Kita biarkan ratu semut rang-rang muda ini di dalam toples karantina selama kurang lebih 24 jam. dan setelah 24 jam kita bisa melepaskan ratu semut rang-rang muda dengan cara membuka toples dengan posisi seperti ini. Ratu semut rang-rang yang sudah bersama dengan semut-semut pekerja dalam jumlah yang banyak akan dipindahkan ke dalam sarang toples koloni mereka. Dalam kondisi seperti ini, ratu semut rang-rang sudah aman dan tidak akan menjadi perebutan antar semut-semut pekerja. Mereka sudah bisa menerima Ratu Semut Rang-rang Muda ini sebagai ratu mereka. Inilah salah satu cara aman untuk menggabungkan Ratu Semut Rang-rang Muda dengan semut-semut pekerja yang bukan merupakan koloninya sendiri. Setelah Ratu Semut Rang-rang Muda ini dimasukkan ke dalam sarang toples, maka selanjutnya semut-semut pekerja ini akan memberikan pelayanan kepadanya. Seiring dengan berjalannya waktu, Ratu Semut Rangrang -rang dan juga semut-semut pekerja ini akan bisa bersinergi dengan baik yang menyebabkan Ratu Semut Rangrang -rang bisa berproduksi secara optimal. Kelebihan dari metode yang kedua ini adalah koloni semut rangrang -rang ini akan lebih cepat berkembang dan ratu semut rangrang -rang muda akan lebih cepat produktif jika keduanya bisa bersinergi dengan cepat. Kelemahan dari metode yang kedua ini adalah membutuhkan materi atau bahan ternak yang lebih banyak. Dalam metode ini membutuhkan seekor ratu semut rangrang -rang dan juga beberapa toples sarang koloni semut rangrang. -rang. Kelemahan yang kedua adalah ratu semut rangrang -rang dan juga semut-semut pekerja ini kadang-kadang membutuhkan waktu yang lebih lama untuk bisa cocok dan bersinergi dengan baik. Baiklah, teman-teman. Kesimpulan dari video ini adalah ada dua cara untuk memindahkan Ratu Semut Rang Rang Muda dari tempat karantina ke dalam rak budidaya. Dari kedua cara ini, masing-masing memiliki kelebihan dan kelemahan tersendiri. Anda bisa memilih dan menggunakan salah satu cara yang telah kami bagikan ini, tentu dengan mempertimbangkan kondisi yang ada pada peternakan Semut Rang Rang Anda. Terima kasih sudah menonton, dan jangan lupa untuk subscribe serta menekan tombol like. Jika ada pertanyaan, silahkan tuliskan di kolom komentar. Cukup sekian video kali ini. Mohon maaf jika ada kesalahan, semoga bermanfaat, dan tetap semangat. Pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.